Morning teenage yake. Nde nkhani yathu ikutitengera ku Indonesia, mumzinda wa Bali. Ni nkhani yaifupi koma mukhoza kugwira chakumwa tenticheze. Bambo uyu dzina lake ndi Igor Komarov. Iye ndi ku Ukraine. Ati ndi mwana wa bambo wina utchuka kwambiri. Ali ndi nickname yoti Kumar. Ku Ukraine iko ndi ngati leader wa zigawenga. Nde analione kuti amayenda chobisala eti khangati mu magangi awo auzigawengawo anayambanamo ndi anthu. Nde amapanga zobisala. Nde Igor anatengana ndi girlfriend wake kuchoka ku Ukraine kupita ku Indonesia ku holiday. Koma zaka chetechete nde sizikuziwika kuti kaya a girlfriend osamadziwa kunena kuti zikuyenera kukhala zaka chetechete. Girlfriend wakeyo kandingani kuti ndi influencer wapa social media. Pa Instagram ali ndi over 200,000 followers. Nde anthu onena kuti amakonda kuposita chilichonse chomwe akupanga eti kuti kaya ali apa pa holiday zithunzi chanchani. Nde anthu onena kuti akuyenda chobisala koma mene anapita ku holiday ko ku Bali auti ku Paradise Island sort of. Anapezeka kuti nthawi ya Valentine ija mayiyo anaposita zithunzi osati chimodzi kunena kuti ai Valentine, my Valentine is every day with my man chanchani. Koma ataposita anapezeka kuti wapangaso post location. Anachita kusonyeza ku hotelo yomwe anali. Samaganiza china chilichonse basacho pamenepo anakwera kaskuta kawo kantutumula kumajambula ma selfie chani tima video. Anapezeka kuti anangodabwa zimagalimoto zikwatani zikwalondola anawagwira ose awiri anawatenga koma kuti mkaziyo nzimayiyo influencer yanathawa anamusunga Igoyo kenako anakanena kunena kuti Igo wagwidwa anthu atani anatigwira chanchani basi ta polisi kwamba kumsakasaka Igo abambo ake kuyamba kuti mwana anga ali kuti kenako patulusidwa video yake Igo atamenyedwa koopsa akuyankhula kunena kuti akwauza amayi ake bambo ake kuti chonde abwezereni 10 million mwabaija andimenya kwambiri komanso andichola ziwalo apapa andidula ziwalo zina kuoneka ngati kuti mkono amutani mkono umodzi amudula atamuvula zitatu akuchonderera kuti ngobwezani ndamazo 10 million bwezani mukapanda kuwapa sign 2 days andipha kenako anthu hii kwatuluka ransom video zinatchuka pa internet ipa kuna kuti kwatuluka ransom video ya Igor. Anthu ndi amayembekezera bambo ake atani apereka ndalama yakumuombola koma 2 days yatha sanapereke. Nde kunangochita apolisi masakasaka kunena kuti anthu ake ndi ndani ndipo ali naye kuti mpamene patuluka no wina waimba foni polisi kuti wapeza chani wapeza mutu wa munthu m'madzi. Apolisi kupita iyi apeza sodzanja akatere iyi akupeza chidale akatere apeza mwendo ziwalo bosiyanasiyana basi tukamba kutolera ziwalo zija. Nde apanga identify kugwisa ntchito matatu pa chidali kunena kuti pa chest kunena kuti khangati ndi Igor anamuphada anamudula nkokamutaya amapanga ma DNA test chani apopo atachira identify anthu 6 kuti ndi amene anali involved amene anawagwira mmodzi wagwidwa 5 sakudziwika kuti ali kuti imeneyo ndiyo yomwe yatchuka kutiko ku Ukraine zoopsa chonchi. Izo ndizo zomwe zagwa ku Ukraine za Igor Komarov wagwidwa chifukwa cha a girlfriend anaposita location zikomo kwambiri.